Ie, pnawn da bawb, croeso I Barclaydd yma, ddiwrnod hyfryd, heilog, crosboeth o fis Mai, ac ail gêm rownd derfynol y gemau ail gyfle. Y Drenewydd yn ebyn Pen-y-bont a chyfle I herio Caernarfon am le yn Ewrop. Mae'n argoel I fod yn gêm danllyd rhwng yr obyniad nath orffen y tymor yn bedwerydd, ac yna Pen-y-bont nath orffen I tymor hwy ar dan, wrth ennill 5 o'i 6 gêm olaf. Venables, lle I groesi at y postyn pella lawr, mae'n dod. Kirchhoff! A mae Kirchhoff wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen! Dim ond I ail gôl yn yr uwchgyngrair y tymor hwn, ond am gôl eiraidd i'w sgorio. Y Drenewydd dim, Pen-y-bont 1. Wel, am amser I sgoro'r ail gôl. Peniad arbennig ar y postyn Kevin, a wedyn mae'n neud yn mor dda, jyst I gadael y bel I redig y draws I gorff, a wedyn cael y cyffyrddiad gwych wedyn gyda'i trod chwith mewn I cornel o rwyd. Ie, beth sy'n bwysig fan hyn hefyd, mae fe'n cadw'r bel lawr, sydd yn neud un hyd yn oed fwy anodd i'r gôl geilwad gael I lawe ato, ond fi'n cytuno gyda gadael rhedeg y draws I gorff yn y cadw'r bel I lawr. Gwych. Bale hir Wycherley, ac mae wedi cymryd Cian Raffel allan y Millicud Cosby. Nawr te, lliw cerdyn, melyn I Wycherley. Fe fydd yna gwyno, dwi'n meddwl, gan chwaraewyr. Pen-y-bont na diwen gerdyn coch. Ie, braidd yn ffodus, ond fi'n credu beth sy'n safio'r gol geidwad fan nawr, bod y bel wedi mynd allan i'r asgell. So fe wedi cael dinc bach a bod e mewn, fi'n credu fydda hwnna'n lliw gwahanol yn y gerdyn. Owen ar y foli ac yna posto mae mewn hefyd gan Venables o na mae wedi rhoi'r gôl odi a Chris Venables pwy arall sydd yn sgorio. Wel ie, ti'n holl gywir am beniad, mae'n gwirio bant o'r amddiffynwr, ond jyst yr techneg gan Cain Owen fyna, Venables yn addasu gorff a cael peniad dda a bant o'r traws da mewn, gôl arbennig a amddechreuad fan hyn I Pen-y-bont. Chris Venables, fel ti'n gweud, gwybod beth mae fe angen neud o'r rhan newid siap I gorff fe, defnyddio cyhyr yn I gwddwgau, dangos I brofiad yn dweud. Kirchhoff i'r llawr, dim trosydd y tro hwn, ond Pen-y-bont yn cadw'r meddiant. A camgymeriadau o Dan Jeffries, mae'n siŵr ddim mynd am gôl fan'na, wel. Wel, o ryw 50 llath, Dan Jeffries yn edrych I fyny, o'n i'n meddwl bod e'n mynd I newid cyfeiriad y chwarae. O'n i'n siŵr oedd wedi gweld Andy Wycherley oddi ar I linell. Odi'r dyn camera'n iawn, a'r cwestiwn. Mewn mae'n dod yn isel, unwaith eto, a mae'n dair! A Venables eto sy'n hawlio hi ar y postyn pella. 2 I Venables, 3 I Pen-y-bont. A mae'n drychineb i'r robinied yma ar Barclaydd. Dim ond 32 o funudau sydd wedi chwarae, Drenewydd dim, Pen-y-bont 3. Wel, mae hon sicr bant o'r cam arfer, sy'n ni'n gweud. Pawb I fewn, a wedyn Kirchhoff draws y blaen, a cyffyrddiad wael ar y bel I fod yn onest y tu, ond y bel yn gwmpwy, ni'n gwybod pwy, Venables a mewn i'r rhwyd. Cain Owen y capten. At y postyn pella, Venables! Peniad clir I Chris Venables, bydd e'n siomedig nad yw e wedi taro'r target a sgorio'r hat-trick. Does dim hawl gyda Chris Venables I ennill y peniad mewn sefyllfa fyna yn y marn I. Dyma Evans. Evans yn ergydio! Chydig eibio'r postyn. Mae e'n rwystredig nag yw e wedi taro'r target. Gyfle da, sefydiad da, jyst yn camu mewn i'r gwagle yn gyntaf, agor I gorff yma, a wedyn jyst tu allan i'r postyn yn anffodus I Evans. Mae Pen-y-bont yn aros yn ei siap yn ddisgybledig. Smith yn cario'n gampus fan hyn. Smith! Ergyd dda ar target. Chris Beck yn gwneud yr arbediad I edrych yn hawdd. Wel, am gol bys hynna di bod. Tebyg I Vincent Kompany sgorio gol fyna, fi'n cofio. Mae'n nath yn dda fyna, jyst I camu mewn a cael ergyd ar y gol. Little. Mae'n dod o hyd I Venables yn dda. Mae Venables yn troi. Sutton yn mor rwydd. Mae Dacl yn dda gan Hughes yn y bel gan Pen-y-bont. A Callum Roberts ar lawr. Ond dyma Harling. Harling allan at Raffel. Y symudiad wedi arafu. Ond y bêl gan Kirchhoff blaen at Harling.
yn glir, nôl a Kirkhoff! O, Kirkhoff yn selio'r fuddugoliaeth! Ail i Gabriel Kirkhoff, 4 i Pen-y-bont, a maen nhw yn mynd i gamu i rownd derfynol y gemau ail gyfle a lle yn Ewrop am y tro cyntaf yn ei hanes. Wel, am chwarae gan Lewis Harling fan hyn, o'n i'n meddwl o popeth wedi rafu lawr, Kirkhoff yn neud yn dda, Harling wedyn neud, just gyda'r gweledigaeth i ffeindio Kirkhoff yn y cwrt cosbi a gorffen yn dda eto gyda'i drod chwith. Little defnyddio'i brofiad fan i ddwyn y bel oddi ar bwan dwe. A mae Little yn mynd i hunan, mae Venables yno. Little! Mae'n bempan gol unigol gampus gan Mark Little. Wel, dwi ddim yn sgorio yn aml, allai weithio chi, achos dwi heb sgorio ers 2017 i Bolton yn erbyn Barnsley. Ond heddiw, mae di sgorio gol wych yn rownd derfynol y gemau ail gyfle. Wel, sa'n meddwl oedd y gol diwetha na mor dda hon yn arbennig. O'i hanner unan, cadw'r bel yn agos a wedyn lawr mewn i cornel y rwyd, arbennig fyna gan Little. Ie, mae'n agor lan fel y môr coch yn yw i Little. Oswell yn dal y bel i fyny, sgwni fi ddim yma. Y tymor nesaf, dyma Roberts, rediad cryf. Callum Roberts, mae'n rediad arbennig. Ond Kane Owen, capten Pen-y-bont ar draws i'w rwystro. Rediad mwyaf pwrpasol y prynhawn gan chwaraewr mewn coch. Ie, rediad arbennig, ond ni'n gwylio fe, meddwl gallai fe wedi mynd lawr yn yr cwrt gosbi fyna ar gyfer cael cic o'r smotyn. Nath e fod yn lot rionus fyna, sy'n ni'n gweud aros ar ei drad. Mae Borg yn bachgen lwcus fyna. Popeth o blaid yr ymwelwyr, a McFadden. Kane Owen, mae wedi taro yn erbyn. Oswell, ie. Kane Owen, taran o ergyd. Nath Oswell yn dda i gael ei gorff yn y ffordd. Wel, y dau chwaraewr sydd wedi cyfrannu fwyaf at goliau Pen-y-bont yn cyfuno fan hyn. Kane Owen, y capten, a Miles Davies. Dyma Harling. Harling at y postyn pella. Mae'n y gyfle i benio'r bel nôl ar draws. Elliot Richards yn ennill y peniad ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda gan Wycherley. Billy Borg, dwi'n credu, a cyfforddiad dda ar y bel. Mae wedi cael gêm arbennig, fysa hwnna wedi coroni popeth iddo. Ti'n iawn. Gedi na fan, mae'n gwneud cyfach o sioc o Billy Borg oedd e. Chwiban ola'r prynhawn gan Bryn Malcolm Jones. Gŵr yma Rhys Griffiths yn camu i rownd derfynol y gemau ail gyfle am y tro cyntaf i Pen-y-bont. Our goal was to get into the playoffs, and now our goal is to win the playoffs. So we won't celebrate this today. We'll enjoy it, obviously, but if we lose next week, then what's the point? It was a relief to, that it played out the way that it did. But we've put a lot of work in the last few weeks. And it was enjoyable, to be honest. Obviously, it's good to get a few goals up. First half, we probably never dreamt that would happen. But obviously, once we got a good foothold in the game, then it was enjoyable. Yeah, really disappointed for the players. Obviously, it's a big game. It's a chance to qualify for Europe, and I just felt that we looked at a little bit fear before the game, but we certainly started the game a little bit nervy. And allowed them to score an early goal, which put us on the back foot. So really disappointed, and obviously it's going to take a little bit of time. Perfformiad perffaith yn credu ni. Llechen lan, 5 gol, ffili disgwyl yn well, so edrych mlaen i'r ffeinal nawr. A trip up the A470 next week, Caernarfon away at the Oval. You've already beaten them twice this season. Are you confident that you can continue that form next week? Yeah, we've all had a good run, and I think that's a few clean sheets in a row, so we fancy ourselves against anyone, even Caernarfon up there, yeah. We're confident.